Kapasi pē, kapasi pē, kapasi pē. Ke ʻalu pē ki hē, ʻo ia hū mai pē koā. ʻAlu ai pē ki kō, kapasi pē. Kapasi mai moʻoni. Mai pē. ʻIo, mai pē ʻalu pē. ʻAlu pē ia. ʻAlu pē mai ia. ʻIo. ʻIo, ē. ʻIo. Puke, puke maʻu ʻa e tamai ngā, ē? ʻIo. ʻAi, ē? Hapi ka tama ku ni lo lo ia. Hapi ka tama lo to ko mo ti lo ia, ē? ʻOia, ʻoia, hapi ka tama, ē? Ala, ala mai, ala mai, ʻio, ʻalu pē lau, ku ma ke tama ni lau. Mai, ʻoia. Mai pē. Mai lau. ʻE tuku mai. Pē ia. Sio pē ki he loto mālie e tonu. Kapau pē meʻa ki fai pē ʻo. Sio pē ki ʻunu leka pē. Sai? Sai. ʻE lau pē ke haʻu. Pē ka mālie pē ia. ʻIo. Sai, mai ki ʻolunga ka tangi. Pē ke pusi ko mai ki ʻolunga. ʻO ki ʻolunga mai. ʻIo. Mai, mai, mai. Ke te o ka tangi mun ke ai. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻIo. ʻAlu pē ia, ʻio. ʻE fai he, pē ia he, ia ko sino. ʻIo, ko sino. ʻIo, sai, sai. Haleluia. Mālō. loto mafesi, ʻalu ki loto mafesi. Tapu ki he Toutai ʻAtua, ʻa e ʻAfio ʻi hotau loto. Tapu ki he Siʻi ʻEiki, ʻAtakalaua. Tapu ki he Fahu ʻEiki. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he taulaʻeiki. ʻOku fakatapu ki he toenga ʻo e ongo fāmili ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi fakaʻosi ko eni. Toka pē Filiki Vaiola ʻAisea ʻi he fakatapu, ʻi he fakafofongaʻi pē he pongipongi ko eni. Fakamālō ki he fāmili, ko e lava ko e kaulaki. Mālō pē ʻa e tamai ko eni ko e tokoua, ko Maʻane, Foha. Ko ʻetau loto fale, ʻoku ʻi ai ʻetau hele pongipongi. Ko e pē mo ke fai ʻetau fāmili. Ka hili ʻetau toki hokohoko atu e fatongia pongipongi ko eni, mālō. Hiva te tau fasi ai he pongipongi ni. Fāmili fakaʻosi. ʻA e fāmili, ka mo e taha ʻo Tonga hei mataʻikoloa. 529. ʻEtau hiva. Ka matangi ʻo peaua, tahi e moʻui ia. Te u hūfanga he ʻOtua, ʻi he malu hono nima, te ne fufū au. Te ne fufū ʻi hono ʻaofinima. Te ne tuku ke u mamahi, te ne kikinisi nai. Ko e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai. Te ne fufū au hono ʻaofinima. ʻoku ngaohi fili, ka tōtōivi ʻa Sētane. Kae liliu pē ʻe he ʻEiki ke lelei kotoa pē. Te ne fufū au, 615. Veesi fakaʻosi. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo hili, mamahiʻi au he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au, 615. Folofola lau mai fāmili ʻo e pongipongi ko eni. Toe mei he Saame tuʻutuʻuni ʻaho, Saame 80. Pea te u lau atu pē veesi ʻuluaki, ua pea mo e tolu, ke fakakakato ʻaki ʻetau lotu fāmili he pongipongi ni. Saame 80. ʻA koe ko e tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. ʻA koe ʻoku taki ʻa Siosefa hangē ha fanga sipi. ʻA koe ʻoku ke ʻafio ʻa e ongo selupimi, ke ke ulo mai. ʻI he ʻao ʻo ʻIfalemi, mo Penisimani mo Manase, ʻoʻioʻi ho fuʻu ivi, ʻo haʻu mo mau fakaake. Liliu kimautolu, ʻElohimi, pea tuku ke ulo mai ho fofonga, ka mau moʻui ai. Tapa mo e ʻOtua, ʻuhinga ia pongipongi ko eni. Tapu pea mo houʻeiki. Tapa mo e ʻulumotuʻa. Tapu mo e fahu. Tapu ki he ongo fāmili. Ngaahi tuʻunga kotoa tonu ke fakatapua. Te u tala pē mo kāpui. Kole ke u hūfanga ai. Fai ha kiʻi talanoa nounou. ʻE folofola he pongipongi ni. Vahevahe tofiʻa ʻa Sihova ki he kakai ʻIsileli. Ne vahe ai ki he haʻa ʻo ʻĒlone. Ko homou fatongia ke mou tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova. Pea ʻe pehē ni ʻa homou lea ʻe fai, ʻoku ʻiloa ia ko e tāpuaki faka-ʻĒlone. Ke tāpuakiʻi mai koe ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova ʻene fofonga pea mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hā ha ngaahi fofonga mai ʻa Sihova ʻo ne ʻatu ʻa e melino. Fofonga ia ʻoku tangi ki ai ʻa e fatu saame ʻo e pongipongi ni. Liliu kimautolu ʻElohimi. Tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. Ongo fāmili, fakafetaʻi. Hāʻele ʻa Sihova Māʻoniʻoni ʻa e funga ʻo e ʻunivesi, pea hā ha ngaahi fofonga mai ʻo ne fakatokangaʻi ʻa e foha, ʻa e tokoua, ʻa e tamai ko eni. Tau fakatātā mai ai ʻi he pongipongi ni. Pea lau ia he faʻahinga ʻoku ʻikai tui ʻOtua ko e fakamasiva. Ka ko kinautolu ʻoku tui ko e fakakoloa ki ha ngaahi fofonga mai ʻa Sihova ke tau moʻui ai. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu melie lahi ki he ʻapi ni. Pea heʻikai ke u toe fakalanga mamahi, ka heʻikai ngalo fofonga ia. Kinautolu kuo nau muʻomuʻa atu. Ka ko eni ko hotau tokoua eni, ko homou tuongaʻane eni. Ko hai ʻe hoko? Ko hai ʻe hā ha ngaahi fofonga mai ki ai ʻa Sihova kae moʻui hono laumālie ʻo taʻengata? Fakatauange ʻe hoko ʻa e pongipongi ko eni, pongipongi ʻe fakakakato hotau ngaahi fatongia, kae langilangiʻia ʻa e ʻEiki. Naʻa ne foaki ʻa e meʻa kotoa pē, pea kau ai pea mo e tamaioʻeiki ni, Filikivaiola. Koloa pē naʻe foaki mai, fakafetaʻi, naʻa tau feohi. Pule pē ʻa Sihova ʻi he meʻa kotoa pē. Tau toe hiva 581. 581. Fakaʻamu ai he punake. Meʻa pē ʻe toki fai ai e lata, ka sio pau, fehangahangai fofonga. Pea mo e fofonga ʻoku tangi ki ai e fatu saame ʻo e pongipongi ni. Tuʻu ʻoku lau e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki, taʻe hano pulonga. Ka sio pau, lata ai au, ka u ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa, taʻe hano pulonga. Ka sio Tuʻu e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Ka hili e veesi ko eni, fakaafeʻi atu ke tau tali lotu. Tau fāmili, ʻo tautolu ko e fāmili lotu. Meʻa pē ʻoku tau lava, ko e lotu. Ke hā e lāngilangi ʻo e ʻOtua he ʻaho ʻo siʻi fili ki Vaiola. Tuʻu ko e lelei ʻa langi, ʻoku tuʻu maʻu, ʻo ʻikai ngatu mai. Pea ka ʻosi e ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tau lotu, pea tali mai tau lotu. Fakafetaʻi. Mālō, mālō. Fakafetaʻi. Puke ai ʻEiki. Toenga polokalama ʻa ko eni tau ō pē mo koe. ʻOua ʻe tuku ke mau fononga, ke ʻikai ke mau malava. Ka mau tangi ki he ʻAfiona. ʻEiki, taki muʻa fononga. Tau fononga mo koe he ʻaho ni. Kae tuku ke mau muimui atu. ʻEiki, fakafetaʻi kuo ke hanga. Tatala ke mau mamata. Ko e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻAfiona, ʻoku fakahāhā e fua he tōʻonga moʻui. Pea mau mamata ai ʻa e sevāniti ko ē. ʻEiki, fakakakato mai toenga polokalama e ʻaho ko eni, tau ō pē mo koe. Muʻomuʻa pea ke muimui ʻo ʻafia, pea fakamalumalu ho Laumālie. ʻIate koe Kalaisi ko ʻAlo mo Fakamoʻui. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻuhinga lelei ai e faʻahinga e tangata. Ko koe naʻa ke finangalo lelei ke pehē ni ʻa e pongipongi ni. Fakatahatahaʻi kimautolu ʻe hoʻo tamaioʻeiki. Haʻu pea mo e ngaahi folau. Fakafetaʻi. Toe fakafetaʻi. Mahuʻinga e moʻui. Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ʻikai ke mau malava ʻo pule ki ai, ko e ʻAfiona tokotaha pē. Pea neongo ʻa e siʻi tangi e uitou, tangi pea mo e ngaahi taʻokete, ka ʻoku finangalo e ʻAfiona ke ui e tehina. Ka ko e tamai, ko e ʻulu e fāmili. Fakafetaʻi atu homau laumālie. Toe fakaongo mai ʻe hoʻo tamaioʻeiki. Mau fononga pē mo teuteu. ʻOku ʻikai ko homau ʻapi eni. ʻOku ʻikai ko homau kolo eni. Ko e maama ko eni, ko e hikihiki teni. Ko e kumi ʻapi pē mei taimi ki ʻitāniti. Fakafetaʻi pē homau laumālie. He naʻa mau laveʻi pē ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ni. Pea toki talanoa ki ai ʻa e faifekau ia pea mo e siasi. Ke fakakakato e ouau mo e fatongia lotu. Ka ʻoku mau kaungā fakamoʻoni ki he tamaioʻeiki angalelei heni. Loto tō. Fakafetaʻi, mau koloa lelei ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo koloa ka naʻa ke foaki mai ʻe fai ʻa e feohi, fanguna, koniseti, fisiʻi lasa kae ʻumaʻā e toenga e fāmili. Heʻikai ngalo ʻiate kimautolu. Hulihuli eni ʻa e kakai mamahi lotu e siasi. Ko e fua e manava e Setuata Fakakonifelenisi Mālōlō ʻa e Uēsiliana. Ko e talanoa kia Silakivai, talanoa mālie, māfana homau laumālie ai. Ko eni ʻa e tā huli hono loto fale. Fakafetaʻi. Pea toe fakafetaʻi. Mau fakamālō atu ʻOtua. Meʻa kotoa pē finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻoku mafatukituki e meʻa lahi, ko e kakano pē kimautolu mo e meʻa vaivai. Kiʻi tui vaivai pē ʻoku mau maʻu. Ne kei pukepuke kimautolu. Pea maʻamaʻa pē ʻa e ui ʻoku fai ʻe he ʻAfiona. ʻUhinga ia ʻoku mau kau he lotu. He te mau toe feʻiloaki pē pea mo e tamaioʻeiki ni. Ka mau ka fai lelei mo tauhi ki he ʻAfiona ʻi laumālie mo moʻoni. ʻEiki, mau manatua ngaahi tuʻunga ʻo e fāmili, ʻulumotuʻa, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai ʻe he kau ʻa e ʻAfiona ʻi he ngāue kotoa pē. Tāpuaki mai e fakalāngilangi fai he fahu. Fakafetaʻi ko Tonga pē ʻoku pehē hono anga. He ko e ʻaho eni ʻoku tala feʻofaʻaki e fāmili. Takitaha tuʻu ʻi hono tuʻunga. ʻA e lāngilangiʻia e ʻaho ʻoku fakatatau pea mo ʻemau tauhi lotu ʻoku fai atu he kiʻi fonua masiva ni. ʻEiki, tāpuaki, tāpuaki e ngaahi kupu kotoa pē ʻa e uitou, kaeʻumaʻā siʻona loto fale. Mau lotu ki he ʻAfiona ke fai tāpuekina. Mau tui falala pē ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku toe mahuʻinga ange. Ui ʻe he ʻAfiona ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Faulo mai ho fofonga ʻi siʻi moʻui ʻa hono laumālie. Ko ʻemau fakaʻamu ia ʻOtua, fakataha pea mo e fatu saame ʻo e pongipongi ko eni. ʻEiki, liliu kimautolu. Ke tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. Fakafetaʻi. Fakamoʻoni ki ai ʻa e punake naʻa mau fasi ai. Fofonga pē ko ia ka mau ka sio ʻa e fofonga pē ko ia te mau lata ʻo tatau ai pē, pe ʻi heni, pe ʻi hena, te mau lata pē mau sio ʻa ho fofonga ʻofa. ʻEiki, tāpuaki ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē, fakalaolao pea fakafaingofua. ʻIlonga ha ngāue ʻoku mau fai ke hā pē ai ʻa e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Tuku ke ʻafea ʻa e ʻapi ni ʻe he laumālie ʻo e kaungā ongo, ʻo e kaungā mamahi. Tekeʻi e tēvolo ke nofo mei tahi. Tekeʻi e fili ke mamaʻo. ʻIkai ke ʻi ai haʻane ngāue ʻaʻana ʻe sai. Ko ʻene sio pē ki ha fāmili ʻoku feʻofaʻaki, ʻe ngāue ke veteveteki. Ko ʻemau lotu ʻOtua fakamolemole, maluʻi ʻa e ʻapisia ni. Ke kei hā pē ai ʻa pē ho lāngilangi ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. Tāpuaki faifekau pule, kaeʻumaʻā e kāingalotu, teuteu ke fakakakato e ouau ʻa e siasi. Mānava mai ʻa e ʻAfiona, kae moʻui homau laumālie. Fakaulo mai ho fofonga, kae tonu ʻemau teki ʻoku fai mei taimi ki taimi. ʻEiki, neongo kuo lau uike nai mo e māhina, ka heʻikai ngalo fofonga Tamiano. Ako e pea fili e moʻui, pehē ki ai ʻita, ko e fakatokolahi e fānau ʻa Kesa. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ko ha talai hanga mai, ka ko e fānau naʻe ʻilo kei lahi pē ʻa Mele ʻOfa he meʻa kotoa. Toki hokohoko e kau fefine. Pea ʻi ai mo e siʻi fili, naʻa ke toki ui atu pē. ʻAho ni, fakatahataha mai ongo fāmili ke fai e fatongia. Pea ko e kau nima vaivai pē kimautolu. Mau kole, tau takaua pē mo Hoʻo ʻAfio. Tau vakavaka taha pē ʻi taimi. Kae faingofua ʻetau vakavaka ʻo ki ʻitāniti na. Tāpuaki, tāpuaki mai e ngaahi lotu kotoa pē kuo hake atu he pongipongi ni mei he matātahi ko eni. Fakatauange ke ʻofeʻi ʻe ho fofonga ʻofa ʻo ongona e siʻi lotu kuo fai ʻe he fāmili ni. Fakaaʻu ki he potu tonu ke ne aʻusia. ʻE tuku pē ke ke kei ʻafio tuʻumaʻu ko homau ʻOtua. Ke mau kei fakaongoongo atu pē ko ho fānau. Ko e lotu pea mo e hū, fai pē ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kei fakaʻosi atu e fakamālō. Mālō ki he tangataʻeiki faifekau. Pea ki he kau fefine. Kala pē ke toe mai fāmili. Toe pē lava e fāmili poupou ko ē. Pea fakamālō lahi ki he kotoa pē fāmili. Ko e mai mole pē kae fakahoko atu pē ko ʻetau ʻapiaʻa pea mo e floor ko ē. Ke tamai ko ē, mo Pili. Pea pē ko e kuata ki he 10. Tau fai e feʻiloaki fakaʻosi. Pea pē ko e hoko ʻa e 10, ko e fakamālie ki he kau fefine. Ko e hafe tātā ko ʻetau fakahaʻele ki falelotu. Ke kamata e malanga ʻi he taimi tātā. Mālō. Ko e mole pē fāmili ma, ko e kai pē temo siasi ka ʻosi pē ha, ka tau feʻiloaki. Ka hoko mai e falelotu. ʻAlu pē ka tuku mai fānau ē. ʻOku ʻofa pē. ʻAlu mai siʻi. ʻOku ʻofa lahi atu. ʻAlu ā mo e ʻEiki. Mātuʻaki mo e ʻEiki. Atu. Kau kau pē ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, ʻa e Laumālie. Tapu pē pea mo e faʻē ʻoku toka. Tapu pea mo e kelekele tama Pilinisi Tungī. ʻO tapu atu ki he fahu. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Uitou kae ʻumaʻā e fānau, tapu nau paea. Tapu ki he kau pule vāhenga ngāue, kau e kolisi, kae ʻumaʻā e siasi. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala kakato, tala malu e fonua pea mo e lotu. ʻO pehē ke tuku pē muʻa ke fakakakato atu pē fatongia ko eni. Koeʻuhi ko e siasi, mo e kau fakalaumālie, tamaioʻeiki, ʻuhinga ia hono fakatahatahaʻi kitautolu. Uitou kae ʻumaʻā e fānau. ʻOku pongipongi makehe eni ki he loto fale ko eni. ʻOku hūfia e mate kae ʻumaʻā hono mafi. Kuo foki pē mei he ʻapi ko Vaiola. Koeʻuhi ke fakakakato e ngaahi fatongia, fai ʻa hono fakataulamu, ʻe teu ʻa e fakahekeheka. ʻO molemole pē Luveheke. ʻUmaʻā ke tau toe fakamatala hano hisitōlia, hala fononga e ngāue kuo fai ʻe he siasi. Tau kamata pē e lotu. E ʻaho kuo tau situʻa atu ki ai. Mahino ai ko e tangata naʻa ne hanga ʻo muimuiʻi ʻa e ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻI ai pea mo e kiʻi fānau. Fai ʻa hono tauhi ʻo e lautohi faka-Sāpate, kae ʻumaʻā e uaifi. Fakamolemole. Telia naʻa ku toe langaʻi ha mamahi, pe te u ʻaʻau ha faʻahinga lea koeʻuhi pē ko e fai fatongia e tamaioʻeiki ko ē. Mole ʻoku mokake fā. Tamani ua siu kai toe foki mai. Ko e anga ai pē ia ʻetau fononga. ʻIkai fai ʻo taʻengata. ʻOmi pē muʻa hamau faingamālie. Ko e fai pē haʻatau lotu, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIlo naʻe tokoni pē mo poupou ki he faingataʻa ʻoku totonu ʻi loto fale. Eva malama. Tau hiva ia 529 ʻo himi, 529. Ka matangi ʻo peau ʻa tai e moʻui ia, te u hūfanga ʻi he ʻOtua ʻi he malu hono nima. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Te ne tuku ke u mamahi, te ne kikini Sinai. Ko e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai. Te ne fufū au ki hono aofinima. Feinga ono. Hoku ngaahi fili, tōtō ivi ʻa Sētane. Kae liliu pē ʻEiki ke lelei kotoa pē. Te ne fufū au ki hono aofinima. Lolotonga ʻeku fua ʻa e kolosi kuo hili, mamahi au ʻe ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au ki hono aofinima. 80 ʻo e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 7. ʻA koe ko e tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. ʻA koe ʻoku taki ʻa Siosifa hangē ha fanga sipi. ʻA koe ʻoku ke ʻafioʻa ʻa e ongo selupimi, ke ke ulo mai. ʻI he ʻao ʻo ʻIfalemi mo Penisimani mo Manase, ʻo ʻioʻi ho fuʻu ivi ʻo haʻu mo mau fakaake. Liliu kimautolu ʻElohimi, pea tuku ke ulo mai ho fofonga, ka mau moʻui ai. ʻE Sihova ʻElohimi Sāpaoti, ko futu hoʻo kohu he failotu ʻa ho kakai. Kuo ke ʻange loʻimata maʻanau meʻakai, pea ke fakainu loʻimata ʻi ha ipu lahi. Kuo ke tuʻutuʻuni kimautolu ko e meʻa ke kē ai ʻa e nofo fonua ni, pea ʻoku lumanoa pē ʻe homau ngaahi fili. Liliu kimautolu, ʻElohimi Sāpaoti, pea tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. Tau toe hiva ʻi he 545. 545, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻomou ʻa e fuʻu mamahi ni. Tauhi ʻo loto lahi, tuku ʻo ilifia, kei Satai pea Satai te ke liliu ai. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi e tangata ke tangi pē mo toe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaumau, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. ʻOku ne fakateunga ʻa e lili ʻo e vao, meʻakai e manupuna ʻoku ʻikai ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻe lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Satai pea Satai te ke liliu ai. Tau lotu. Sihova ʻElohimi Sāpaoti, ko e ʻOtua koe ʻo e kovinānite. Ko koe homau ʻEiki. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku hau ʻi he ngaahi kaukau. ʻOku kei tūtai pē ʻa e kovinānite ʻa e ʻAfiona, ke vete ange mo fakatauʻatāina kimautolu, ʻo ka taula atu ʻemau tui ki he ʻAfiona. Pea kuo ke ʻave kimautolu ʻi he nofo ko eni, ʻo fakataulanga ki he nofo ʻo e kahaʻu. ʻOkú ke kei ʻEiki pē ʻi heʻemau moʻui he nofo ko eni. Pea te ke ʻEiki ai pē ʻi heʻemau moʻui ʻi he moʻui kahaʻu. ʻOkú ke ikuna ʻiate kimautolu. Pea te ke ikuna ai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. Fakafetaʻi ʻa ia homau Laumālie. Koeʻuhi he ko e ʻAfiona ʻoku nofo maʻu ʻiate kimautolu. Ko e ngaahi ʻaho ʻoku toto taufa mo faingataʻa e moʻui, ʻoku ʻikai ke mau matavalea. He ʻoku ʻi ai ʻa e tauhi lahi ke mau falala ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e tauhi lahi ke mau paletuʻa ki ai. Ko e ʻAfiona ia. Pea ko e ʻaho ni ʻoku mau hanga atu kiate koe. Fakaulo mai ho fofonga he ʻoku poʻuli ʻa homau loto. Fonu ʻi he mamahi, tengihia mo e loʻimataʻia. ʻOku fai ai e pikipiki uma. Koeʻuhi ko e tūkunga ʻo e ʻaho ʻoku mafatukituki. Pea ʻoku puputuʻu ʻemau fakakaukau, pea ʻoku puli ʻa e hotu kaveinga mo e hala fononga. ʻEiki, ʻoku mau tautapa ki he ʻAfiona. Liliu kimautolu. Pea tuku ke ulo mai ho fofonga. Pea ke haʻu mo mau fakaake. ʻOku mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻo kole ke fakamolemole, kae tuku pē muʻa ke mau tengihia. Tuku pē ke mau mamahi. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga ia kuo mau fehuʻia ai hoʻo pule mo hoʻo fai tuʻutuʻuni, pe kuo mau ʻeke haʻamau totonu. Mole ke mamaʻo. Koeʻuhi pē he ʻoku kei toka e ʻofa ʻi homau loto mo e fekauʻaki. He ko e tamai, ko e kaungā ngāue ʻi he siasi, ko e takanga ʻi he nofo, pea ʻoku mau feʻofaʻaki mo fekauʻaki. Tuku pē muʻa ʻEiki ke fai ʻemau tengihia mo ʻemau loto mamahi. He ko e fakaʻosi ē, ko ʻene ʻosi e ʻaho ni, tau mai ʻa e toe fai ha fekitengaki. Moʻoni pē lau ʻa e punake ia ʻoku ʻikai ko ha fetuʻu ke poʻulia mo ʻaoʻaofia ha ngaahi pō pea ʻalomālie pea toe kite. Ko ʻene ʻalu ʻosi ʻana eni. Tuku pē muʻa ke mau tangi ʻi heʻemau ʻofa. He ko e faingamālie fakaʻosi pē eni. Pea ʻoku mau hanga atu ai ki he ʻAfiona. Fakamolemole. Hifoaki mai ho melino. Hifoaki mai ho Laumālie, ʻa e Laumālie ko ē ʻo e nonga mo e tauʻatāina. Tuku ke nofoʻia ia ʻa homau lotolotonga ʻEiki. ʻOku mau lotu maʻa e ngaahi kupu fekauʻaki. Koniseti kae ʻumaʻā e fakatokoua. Pisilose mo e fakatuofāfine. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona ke ke tāpuaki mai mo fakalelu mo fakanonga. ʻOku mau hapai ki he ʻAfiona ʻa e uitou. Simele, ʻEiki ē, fakamolemole ka ke tāpuaki mai. Ko e fuakava. Kehe eni ia ʻaho. ʻOsi e ʻaho ia mo e fiefia e hiki ʻo e fuakava mo e kovinānite. Fai ʻa e fetauhiʻaki, femamaeʻaki, he tauhi māʻoniʻoni he nofo ʻapi. Ke fakakoloa hona loto fale ʻa e kakai ki fānau. Ko eni ʻoku nau hahaʻoi. ʻA Kesa, Sila, Vaka. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ki he ʻAfiona. He ko koe ia ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Fakalelu mai mo fakanonga he ʻoku nau kei tamaiki. Konga lahi ʻo e moʻui ʻoku ʻikai ke ʻuhinga, ʻoku fehuʻia ʻe he loto pe ko e hā nai kuo toʻo ai ʻa e poutuliki ʻo e fale ko eni. Ka mau lotu ki he ʻAfiona. Fakaai ho taimi, pea ke ʻomi nonga, ʻomi melino. Fakamahino mai e ngaahi meʻa ʻoku fufunaki he nofo, e ngaahi misiteli he anga ʻo e moʻui. Ko e anga ai pē ia e fakatakamilo ʻa taimi. Pea ʻoku kei aoniu pē hoʻo pule, ka hoko pē hoʻo ui, ko hono taimi totonu pē ia. ʻOku mau lotu maʻa e siasi, ke tāpuaki mai ʻa e faifekau pule kae ʻumaʻā e sētuata. Kāinga lotu ʻoku ō mai ko e fie fekauʻaki. Koeʻuhi he naʻa mau kaungā ngāue. Naʻa mau fili ke taki heʻemau ʻevangeliō. Naʻa ne fai mateaki hono fatongia. Pea ko ia mau lotu atu. Ko e tangata malanga. ʻEiki, tāpuaki mai. Tāpuaki mai siʻi folau ʻoku fakahekeheka he ʻaho ni. Ke fai atu ʻa e Siu ki tuʻa tonga ʻo aʻu atu ki he langi ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau hapai atu ki he ʻAfiona ke ke tāpuaki ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Kuo mau kātoa mai ki he ʻapi ni. Fanga ko Fuipā, mau ōmi ki heni koeʻuhi ke kau fakataha he fakamāvae pea mo e tamai tōnunga ko eni, Filikivaiola ʻAisea. ʻEiki ē, tāpuaki mai. Ko hoʻo melino ʻe fakafiemālie ia ki he kāinga ʻo Veainu pea mo e Fungangalu Kilo. ʻE fakafiemālie ia ki he kāinga mei he kolo Falahola. ʻOku mau lotu ki he ʻAfiona, ke hoko ia ko e fakalelu mo e fakanonga ki he kolo Kakala. Toka mai hoʻo hōifua mo hoʻo tāpuaki. Ka ke fakaʻalomālie mai ʻa e ʻaho ʻi loto motuʻa. Fakafaingamālie ʻa e ʻulumotuʻa mo e fatufatu e ngaahi tuʻutuʻuni ke fakamaʻumaʻuluta e ʻaho. Tāpuaki mai ʻa e fahu. Fakalāngilangi pea ʻoku molumalu mo toputapu ʻa e ʻaho ko eni ko ʻene meʻa heni. Ke fakalāngilangi ki he sino ko eni kuo ui ʻe he ʻAfiona. Tuku ke toka mai hoʻo hōifua mo hoʻo tāpuaki ki he fatongia fakamāvae kuo fai hono teu maʻa e ʻaho ko eni. Pea ke ʻomi ʻa e fiemālie mo e nonga ʻa e ʻAfiona. ʻE ko homau nongaʻanga ia. Neongo ʻe kei tautau atu ʻemau ʻofa mo ʻemau kakapa atu ki he feohi. Kae kei pule pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau hapai ʻa e lotu ko eni ʻo foaki ʻa e meʻa kotoa, fai hoʻo pule mo hoʻo fai tuʻutuʻuni. Kae tonu ʻa e fatongia mo e fakamāvae ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau lotu kole eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē ia ʻo ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he Kapukapu ʻa Sihova Sāpaoti. Ko e ʻAoniu mo e Faleveleva. Tapu ki he Kelekele ʻEiki, Tama ko Minisituli. Tapu ki he Tia Faʻaʻiki, Filikivaiola ʻAisea, Toka mo e Fā, Punga Ngai Saui, Eti e Pongipongi ko ē. Tapu atu ki he Fahu ʻEiki. Tapu atu ki he Tangataʻeiki Faifekau Pule, Vaʻinga Ngāue Fakahākē. Tapu atu ki he Tangataʻeiki Faifekau, ʻAko Tāpuni Siliva. Tapu Telenoa. Tapu ki he Setuata. Toenga e kāingalotu, Tama Pilinisi, ʻoku tau kau fakataha ko eni. Ko e meʻa ke u fakahā atu ha fakamālō. Fakafofongaʻi atu ʻa e ʻulumotuʻa, uitou, fānau paea. Fakataʻeʻaonga pea pehē ki he fafine mo e toenga ʻo e fāmili. ʻA e fakamālō lahi. Telenoa, koeʻuhi ko e fotu ʻoku fai he pongipongi ko eni. ʻOku hounga ki loto fale. ʻA e fotu pea mo e ʻOtua. ʻOku mou afe mo e pongipongi ko eni. Fakaʻeʻa ʻa e Laumālie. Kae faingofua ke ta feohi pē mo Sīsū heni. Pea afe pea mo e fanongo ʻa e pongipongi ko eni ka ko e loto lelei hotau ʻOtua. Mole ai ʻa e puputuʻu. Mole ai ʻa e ongosia. Pea pehē ki he fekāmaki kuo fai, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Telenoa, fakamālō lahi atu. Hangē pē ko ia ʻoku ke laveʻi. Loto lelei kuo hake ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku fakamālō atu ʻa e tauhi. ʻI he tamai pea mo e foha. Tokoua ko eni lolotonga e vahaʻa taimi. Fai e fengāueʻaki mo e vaka ʻo e lotu. Kole fakamolemole atu ha tōnounou. Fua fatongia. Siʻi fili ki Vaiola. ʻAisea. ʻOku ke hūfanga pē he loto lelei. ʻOku hake he pongipongi fakakoloa ko eni. Telenoa, fakamolemole pē. Ka hili muʻa ʻa e fatongia pongipongi ko eni. Ka ka fakataha muʻa. ʻAfio ʻaho. Ka ʻosi. Pea mo e tamai ko eni. Fakamolemole pē he tuna. Fakaʻamu pē. Naʻa fakafaingamālie ʻi hili ʻa Malaʻe. ʻAve pē ngaahi fatongia, tuʻu mo fai laʻe ʻa e tiapina. Teu e kātoanga. Sipeli ʻo e Faialea Lotu. Ka hili pē muʻa ʻi ʻa Malaʻe. Ke fakamolemole mai ke ta fakakakato ai pē fatongia fāmili. Ka fai lotu pea mo e uitou pea pehē ki he fānau paea. Fakamolemole lahi atu. Ke leva malanga ko tau atu. Ko e ʻoku fakafofonga atu pehē ki he fakamālō lahi. ʻI ko e fakataulama kuo fai ʻi he siasi. Moʻoni, moʻoni ʻoku ongo kiate kimautolu ʻa e kape kuo mau fai ke mau talitali lelei ʻo e pongipongi ni. ʻOku laveʻi pē mautolu ʻa e tūkunga. ʻE mo e hala fononga naʻe ʻi ai ʻa e tā mai ʻo e ʻEiki ko eni. Afe atu pē mo e tangataʻeiki faifekau pule. Fai ʻa hono, moʻoni, moʻoni ko e ngaahi koloa lelei. Naʻe ʻomi e fili. Koeʻuhi ko e hala fononga naʻa ne ʻi ai pea mo hono kiʻi fāmili. Mahino ʻaupito pē ia kiate kimautolu ʻi he ngāue ʻa e siasi. Ko ha meʻa, ko e masiva ia te tau kei feʻao pē tautolu pea mo ia ʻao pē ia ke ʻosi ʻa e māmani ko eni. Fakafetaʻi ko e ngaahi koloa lelei mo e ngaahi tāpuaki. Ka ʻi hono kiʻi loto fale, ne fai pē ʻa hono ʻaʻau mai. Mo hono loto pea mo hono laumālie, faifekau. Fakaʻamu pē ʻa hoku loto ke toʻo mai e ngaahi fatongia ʻo e siasi. Ke fai e ngaahi meʻa kuo fai ʻa hono ui au ki ai, hangē ko e lotu lelei naʻe fai e faifekau ko e taki ʻevangeliō. Koeʻuhi ko hoku masiva pea mo e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai ʻi he nofo fāmili ʻaho ni. ʻOku pule atu ʻa e fofonga ko eni pea mo e fakalaulauloto pea mo e talanoa lelei naʻa ne fai. Lolotonga ʻa e hala fononga ʻo e moʻui. ʻOku pehē ke u fakamālō lahi atu. Mālō ʻaupito e maʻu e faingamālie. Pea hangē ko e fakatalanoa kuo ke fai, ko e lepa pē koeʻuhi ke fakakakato e fatongia ʻi fili ki Vaiola, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻa e tuofefine, kae ʻumaʻā e fakatehina, uitou mo e kiʻi fānau pai. ʻE ʻoua kuo lava e fatongia ki hono fale kelekele, ʻo toki foki ke fakakakato e ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻOku ou ʻofa atu ki he toʻu fatongia kuo fai ʻi he ʻaho ni, fakatauange, toka mai ha monū mo e tāpuaki. Loto lelei kuo tau fai, fanongo mo fiemālie. ʻI ho loto fale ʻoku pehē, ʻofa atu, leva malanga tau. ʻOku ʻi ai e faingamālie mo e kau, mo e masiasi ke mau ʻalu atu. Mālō, ʻio, ʻi ko e tamaiki ko ē. Mālō, ē. Mālō, ʻio. Mālō. ʻIo. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻi loto mo ai. Fili ē ho toa. Fili ē ho kātaki. ʻAuē te u lava nai pe ʻikai. ʻAi, ʻauē, ʻauē. ʻAi, ʻauē. ʻAmusi ʻoku ke tuʻu. ʻAmusi ʻoku ke tuʻu. ʻAmusi ʻoku ke tuʻu. ʻAi, ʻikai ke u lava. ʻAi, ʻauē. Fakamolemole, fakamolemole. Ko e ʻaho ia ko eni ʻoku puleʻi ai. ʻE fai fatongia. ʻOku ʻi ai pē ha niʻihi he kāinga ke ʻomai tokoni. Naʻa ngalo. Ko e polisi ʻe tuʻu hē, ke hema. Ke tanga veni polisi ke ʻalu pea hema. Pea hema hē, ke meʻa veni polisi hē. ʻOku hē, ʻoku hē. Polisi, polisi ke ma ʻalu. Ke ma ʻalu, ʻalu mata. Te ke ʻalu ki ai? ʻOkei. Ke ʻalu, ʻalu hema. Thank folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 399 ʻo e himi, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Kāinga toki lotu ē, ʻoua naʻa fiu. Ka mou vili atu pē, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka teu ʻa e fōnise mo e fanga laione, puke hoʻomou lotu pē, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka fakatau e lea, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka fai ke fakaafea, ʻoua naʻa fiu. ʻO ka fai ʻo fuoloa, mou fou atu loto toʻa. Kae tokaʻi pē ʻa e koloa, ʻoua naʻa fiu. Tokangaʻi he kau mātuʻa, ʻoua naʻa fiu. Kae tuʻu maʻu, kae mate muʻa, ʻoua naʻa fiu. ʻOi he taʻemanavahē, kae kau maʻata naʻe pehē. Tāmateʻi, kae tui pē, ʻoua naʻa fiu. Veesi fakaʻosi. Ko e tokolahi fau, ʻoua naʻa fiu. Kuo lava ʻenau tau, ʻoua naʻa fiu. Mei honau nofoʻa masani, he ʻalofi ʻo e langi, nau kalanga mai, ʻoua naʻa fiu. homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ʻi he fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfio. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Mīsaia koe. Ko homau Sīsū toetuʻu ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua ʻoku ke afeitaulalo, ka ke hifo ki lalo hake ʻa e māʻulalo pea mo e liʻekina. Moʻoni pē homau Saame, hangē ʻe tafe hifo ʻa e ngaahi vai ki ʻōseni, pehē ʻa e iku kiate koe ʻa e ngāue ʻo e ʻunivēsi. Naʻa ke ngaohi ʻa e tangata pea mo e fefine ʻi he ʻīmisi ʻa Hoʻo ʻAfio. Pea naʻa ke ngaohi ʻa e tangata, naʻe ʻikai te ke ngaohi ke liʻekina. Naʻa ke ngaohi pea ke tauhia, he ko e tauhi lelei ʻa e ʻAfio. Kei fatufatu kimautolu ʻi manava, kuo ʻosi tauhi kimautolu ʻe Hoʻo ʻAfio. Pea ko e koloa ia kiate kimautolu he fononga, he ʻoku ʻi ai ʻa e tauhi lelei, he ʻoku ʻi ai ʻa e tauhi fungani. ʻOku ʻikai te ke māvae mo kimautolu, he naʻa ke ngaohi ke tauhi. Pea ko e koloa ia ʻa e ʻAfiona ko e tangata pea mo e fefine. Talu pea mei he kamataʻanga, naʻe ʻikai māvae ia pea mo e ʻAfiona. He naʻa ke ʻōʻōfaki, he naʻa ke tauhi, he naʻa ke tā fakaʻingoʻingo ʻi he ʻīmisi ʻa e ʻAfiona. Pea ko hoʻo ʻofa naʻe fai ke aʻu ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻIo, ko hoʻo ʻofa naʻe fai ki he Tamai, naʻa ke fakahā mai ia kiate kimautolu. Ko e ʻofa ia ʻoku fungani ʻo aʻu mai ki homau toʻutangata ni. Ko e ʻofa ko ia ʻoku fakaleveleva. Ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai lava ia ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ke fakatataua ʻa e fuʻu ʻofa ʻa Hoʻo ʻAfio, kuo mau lave ai he fononga ʻo taimi. Mau fakamoʻoni, ko e fononga ʻo taimi ʻoku fakangatangata pē. ʻA e fakafetaʻi he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻitāniti. Ko e fononga ia ʻoku taʻengata pea taʻengata. ʻAho fakakoloa ko eni, mau ʻa lolo ʻi he kelekele ʻo Takalaua, ʻi he kelekele ʻo e lotu. Fakatahataha ai kimautolu ʻe hoʻo tamaioʻeiki, ko e kona ʻa e ngāue, ʻa e fakapuepue, naʻa ne hoko ko e tangata malanga hoko ʻi he siasi. Pea ko e kona ʻa e fakapuepue naʻa ne fai ʻi he maama ko eni. Fakafetaʻi he ʻoku ʻi ai ʻa e maama ʻoku tali mai, ʻa e ʻapi naʻa ke ʻalu ʻo teu. Pea te ke haʻu ʻo maʻu kimautolu ki he ʻapi ko ia. Mau lotu ʻe ʻOtua, tuku ke pehē ʻa e fononga ʻoku mau fai. ʻOku mau fononga ʻamanaki lelei he ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kau pea mo e Saame ʻo e ʻaho ni. Liliu kimautolu, Sihova ʻElohimi. Liliu ʻa ʻemau mamahi ke mau fiefia. Tautautefito ki he loto fale ʻo e fāmili, ʻo e uitou, kae pehē ki he faifekau, kae pehē ki he siasi. Liliu kimautolu, Sihova ʻElohimi Sāpaoti. Tuku ke ulo mai ho fofonga, ka mau moʻui ai. Liliu kimautolu mei he mamahi. Neongo ʻe ʻOtua, ko e faingataʻa ko eni ʻoku hoʻi ʻaki ʻa e loʻimata. He ʻoku mau fakamoʻoni ʻaki ko e anga ia ʻo e fononga ʻoku mau fai ʻi taimi. Pau pē ke mau fononga pea mo e faingataʻa, kae fakafetaʻi he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻu ko e tauhi lelei ki he fononga ʻoku mau fai. Mau lotu ʻe ʻOtua, tāpuaki mai ʻa e uitou, kae pehē ki he fāmili. Tuku ke liliu ʻa ʻenau loʻimata, ʻenau liliu ko e falala ki hoʻo ʻAfio. Tuku ke liliu ʻa e ʻaho ʻo e faingataʻa ke ulo mai ʻa e fofonga ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, pea fai ai honau fakamoʻui. Tāpuaki mai ʻa e ʻulumotuʻa, tāpuaki mai ʻa e fahu, kae pehē ki he ongo fāmili. Ko e hā ko e faingataʻa kuo hoko tonu ʻi he loto fale ʻo e fāmili, tuku ke feʻauloto ʻa e ʻAfiona ʻi honau lotolotonga. Pea tuku ke kau ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he faingataʻa ʻo e ongo fāmili. Tāpuaki mai ʻa e siasi, tāpuaki mai ʻa e faifekau, pea mo e teu ʻa e folofola ke fai ʻaki ʻa e fakamāvae mo e fakahekeheka siʻi tamai ʻofa ko ē. Tuku ke hoko ʻa hoʻo folofola ʻi he fakanonga loto ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Tāpuaki mai ʻOtua ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko ē. Tuku ke hā ai ʻa e ngeia pea mo e lāngilangi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻE siʻa ngalo siʻi kau faifekau mo e ngaahi fatongia. Tāpuekina kinautolu. ʻIo mai ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻo fāfale ʻiate kinautolu. Fakakakato ʻa e fatongia. Fakalāngilangiʻi ʻa hoʻo ʻAfio. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻOtua ʻoku melemo heʻemau lotu mo ʻemau fakakaukau, fakakakato lotu pē ʻe hoʻo ʻAfio. Lotu ia ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻUluaki lēsoni ʻo e Kelesi Makehe ʻo e pongipongi ni ʻoku tō pē ia pea mei he Saame 90. 90 e ngaahi Saame. Saame ʻa Mōsese. ko e tangata ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo laukuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo, pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāpuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa, pea ʻi ho houhau ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu, ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ngaahi ʻaho homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ko houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Akoʻi mai ke mau fakafuofua, pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki, ko Futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho lāngilangi, ʻio, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa ho nima, ʻio, ko e ngāue ʻa ho nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Kole fakamolemole ki he faihiva, kae ʻumaʻā e kau hiva, fakamolemole ke fai ha hiva fakafetaʻi. Fakalangilangi ʻo e ngāueʻanga ʻi he pongipongi ni. Folofola hono ua ʻi he ʻIpiseli 2 Kolinitō 15. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate, he ʻoku lau naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Pea ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. Hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Hono ua e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, kae maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, Pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kinautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. Ko e piokālafi ʻo e pekia, Filikivaiola ʻAisea. Naʻe ʻi ai ʻa e ongo mātuʻa ko Simiki mo Milise Seveti ʻo Havakatolo. Naʻa na fanauʻi ʻa e fānau ʻe toko tolu. Ko e lahi taha ko Fili, pea hoko ki ai ʻa Mofuike Seveti, pea siʻisiʻi taha hona ʻofefine ko Lusiana. Naʻe mau hoa leva ʻa Mofuike Seveti ʻo Havakatolo, Masilamea mo Taʻanea, kia Selai Kiufutuna Tuʻionetoa, ko e ʻofefine ʻo e fika ua ia he fānau ʻa Vavaheʻa ʻIka Maʻumalanga ʻo Tatakamotonga, mo Sione Tuʻionetoa ʻo Makaunga, Foʻui, Taʻanea. Pea naʻa na maʻu fānau ʻe toko ono, pea ko e lahi taha ʻa Siosaia Ipu Papi Tuʻionetoa, hoko ki ai ʻa Selai Kiufutuna Tuʻionetoa Mofuike, kui ʻa e pekia, Malakai Vuki Tuʻionetoa, Senitila Tuʻionetoa Tongolei, Manase Laite Tuʻionetoa, ʻAnaseini Paluvavaʻu Tuʻionetoa, naʻa ne pekia kei finemui pē. Naʻe mau hoa ʻa Selai Kiufutuna Tuʻionetoa mo Mofuike Seleti, ʻo na fanauʻi ʻa e fānau ʻe toko valu, toko fitu fefine pea taha tangata. ʻA ia ko e lahi taha ko Meleʻofa Mofuike Toʻia, maʻu hoa kia Titali Toʻia ʻo Toula Vavaʻu, Taina Mofuike ʻAisea, faʻē ʻa e pekia, maʻu hoa kia Silakivai ʻAisea ʻo Matahau, ʻAkosita Mofuike Tuʻungafasi, maʻu hoa kia Vili Tuʻungafasi ʻo Kanokupolu, Tupou Mofuike Pahulu, maʻu hoa kia Mesake Pahulu ʻo Kanokupolu, ʻAkesa Mofuike Lupeheke Taimani, maʻu hoa kia ʻAisea Lupeheke Taimani ʻo Tatakamotonga, Fifita Hakaumotu, maʻu hoa kia Lisiate Hakaumotu ʻo Masilamea, Fili Mofuike, naʻe toki pekia he ʻaho 5 ʻo e māhina kuo ʻosi ʻi Seattle, Washington, pea naʻe fakatauhingoa ki ai ʻa e pekia, fika valu, ko e siʻisiʻi taha ia ko Veisinia ʻOloveti Mofuike Halafihi, naʻe maʻu hoa kia Kamoto Halafihi ʻo Lapaha. Ko e ongo mātuʻa naʻe tupu ai ʻa e pekia, Filikivaiola ʻAisea, ko Uinisē Silakivai ʻo Kolovai, Matahau, maʻu hoa kia Taina Ongoʻalupe ʻAisea ʻo Talafoʻou, Masilamea. Ne fakakoloaʻaki kinaua ki ha fānau ʻe toko hiva, ko e lahi taha, Koniseti Helotu ʻAisea, Hoko ki ai ʻa Sione ʻAisea, ko ʻene pekia. Selai, ko ʻene pekia. Fanguna ʻAisea, Viliami ʻAisea, ko ʻene pekia. Lofani ʻAisea, ko ʻene pekia. Kiu ʻAisea, ko ʻene pekia. Fisilose Ikavuka, pea ko e siʻisiʻi taha ko Filiki Vaiola ʻAisea, ʻa ia ʻoku tau fakataha mai ai he ʻaho ni. Naʻa ne maʻu hoa kia Mele ʻUnaloto Kitakaonove Tapatoutai ʻAisea, ʻo Ofu, Kolomotuʻa, Lapaha mo Tatakamotonga, ʻo na fanauʻi ai ʻa e toko fā. Ko e lahi taha, ʻa Kesa ʻOngalupe ʻAisea Junior, ʻa eni ʻoku fakahohaʻa. Fika ua, Kalafungani ʻo e Moʻui ʻAisea, naʻa ne pekia kei siʻi pē. Fika tolu, Vinisoa Silakivai ʻAisea, pea ko e siʻisiʻi taha, ko Vaka Revival Taimani ʻAisea Junior. Ko e tatau mai ē ʻa Fili, ko hono 53 taʻu, ko e tangata naʻe angalelei, tauhi fāmili, anga fakatōkilalo, mata malimali, mo tauhi kakai. Naʻa ne tali ʻa Sīsū ki loto ki heʻene moʻui, ʻi he ʻaho 17 ʻo Maʻasi, 1999. Ko hono veesi manako, ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12, pauʻia hono fakamoʻui. ʻUluaki Kolinitō vahe 10 veesi 13, pauʻia ʻi he ikuna. Filipai vahe 4 veesi 6 mo e 7, pauʻia ʻi he tataki. ʻIo, ko e tangata naʻe ʻapasia mo manavahē ʻOtua. Folau ʻa siʻemau tamai, ka ko e husepāniti ki heʻemau faʻē, he ʻikai te ke ngalo ʻi ha taimi. Ena kiʻi laʻā ʻo ʻaina, mokosia, mau mākona mo fiemālie ʻi he ʻaho kotoa pē. Fakamolemole, ko e meʻa ke tau hiva, 568, ko e himi manako ia ʻo e pekia. ʻIlonga ha taha ʻe fie moʻui, ʻilonga ia te ne loto ke tui, ʻe tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ha taha manatu ki ʻapi, nofo mamaʻo kae fie foki mai. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ia ʻoku fakatomala ʻa e ngāue taʻeʻounga mo talangataʻa. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. Tamai pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu ka ko e taha pē. Fakatapuaki atu ki kau maʻu houʻeiki, tuʻa palau, kau maʻu e kau tauhi fonua, Lelenoa, Maukakala, Matuvei, kau maʻu e fale, kau matāpule, fakatapuaki e fahu, kau maʻu e ʻulumotuʻa, fakatapuaki e pekia, ʻoku ne toka e fakalakepā, fili ki Vaiola ʻAisea, ʻo ne fakatahatahaʻi kitautolu ki he maʻuʻanga kelesi makehe ʻo e ʻaho ni. Fakatapuaki e uitou, kau maʻu e siʻi fānau paea, fāmili, kau maʻu e ngaahi kaungāmeʻa. Fakatapuaki e setuata, kau maʻu siʻi ngaahi fāmili ʻo e falelotu Toetuʻu. Fakatapuaki e kau faifekau ʻoku lava mai ke tau fakahekeheka ʻa e folau ʻo e ʻaho ni, kae ʻatā ke fai ʻetau malanga. Teʻeki ke fai ʻa e malanga, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fie kaungā mamahi mei he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi Kakato, ki he uitou, kau maʻu e siʻi fānau, e peau taʻane kuo fasi homou loto fale, ʻo siʻi tafia ai ʻa e tamai ʻofa ko eni mo faitōnunga, ko Fili ki Vaiola ʻAisea. Fakatauange ki he nonga ʻa e ʻOtua ke ne fakapulupulu kimoutolu ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Kae ʻatā pē ke fokotuʻu ʻetau folofola, mei he folofola manako ʻa Fili ki Vaiola ʻAisea, naʻa ne fakalaulauloto ai he ʻaho pea mo e pō. Ko ia ʻene kiʻi naʻakifualu. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, 4 ʻo e vahe, pea ko e 6 mo e 7 ʻo e veesi, ʻoku hiki ai ʻa e lea ko eni. Neongo pe ko e hā ha meʻa, ʻoua te mou loto moʻua ai. Ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua homou kole, ʻi he lotu mo e hūfia, pea fai mo e fakafetaʻi. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo e ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Fakakaukau fokotuʻu, fakamaʻunga ki ai ʻa e fakahoa malanga ʻo e ʻaho ni, ko e moʻui ke faʻa fakafetaʻi. Ko e moʻui ke faʻa fakafetaʻi. Ko e ʻaho ni ʻoku moʻoni ʻa e talaloto, pea mo e tauʻaʻalo naʻe ako ʻe Tēvita ki Siuta. Taimi ko ē naʻe tō ai ʻa Saula pea mo Sonatane ʻi Moʻunga Kilipoa, naʻe ui ko e kaufana. ʻE ʻIsileli, kuo tāmateʻi ho teunga ʻi he ngaahi potu māʻolunga, ʻo ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻOua ʻe tala ki Kati, pea ʻoua ʻe fanongonongo he hala ki ʻEsikeloni. Naʻe fiefia ʻa e taʻahine Filisitia, pea hakahaka ai ʻa e kau taʻekamuna. ʻAho ni kuo tatau mai ʻa e tamai ʻofa ko eni ki he fāmili, kāinga falelotu Toetuʻu. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, pea kuo u tauhi ʻa e tui totonu. Mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko ʻo feinga ʻa e ʻaposetolo ko Paula ke fakapapau ʻa e meʻa ʻoku taau ke tuʻu ai ʻa e kau Kalisitiane he siasi Filipai. He ko hotau kolo ʻoku tuʻu ʻi langi. ʻA ia ʻoku tau fakanaunau ki ai. He ʻa ʻene toe hāʻele mai ke maʻu koe mo au ki ai. Ko ia, ke tau tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki. Ka tau hanga atu ki he moʻui taʻengata. Ko ia kuo ui kitautolu ʻe Paula, ʻa e siasi ko eni Filipai, ko siʻoku kāinga. ʻA ia ʻoku ou ʻofa ki ai mo holi ki ai. ʻIo, ko hoku fiefiaʻanga, pea mo hoku kalauni. Siʻi kāinga ongosia he fononga ki he langi. Fai pē hoʻomou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai. Ke tau mālōlō ki langi, ki he ʻapi ʻo e Tamai. He ko e tuʻu maʻu ʻia Kalaisi he lau ʻa e ʻaposetolo, ko e tuʻu kalikali. Ke nau ofi ai pē kiate ia ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Talamai ʻe Paula, ko e ʻuhinga ʻa e tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki, ko e tuʻu maʻu ʻi hono ivi. Tuʻu maʻu ʻi heʻene ʻofa. Naʻe ʻofa ʻa Paula ki hono kāinga kaungāngāue kotoa pē. Naʻe tuʻu honau hingoa ʻi he tohi ko ē ʻo e moʻui. ʻA e ngaahi hingoa ʻo kinautolu naʻe fakafitefitaʻa fakataha pea mo e kosipeli. Tuʻu pē ʻo fai ʻa e tau lelei, tau ʻo e tui pīkitai. Tuʻu ki he matatau ʻo heli, tau ʻa kakano pea mo māmani. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ko ʻetau fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Ka hū fakataha ʻa e fiefia ko ia, ko e meʻa kotoa pē pea mei he ʻOtua. He ko ʻetau ngaahi fakalaulauloto, talamai kuo neka ai ʻa hotau loto. ʻIo, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa e loto ko ē naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Ko ia mou angavaivai, mo angaʻofa ki homou ngaahi tokoua. Pea ke tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē homou ʻulungaanga lelei. Ko e ʻikai tōtuʻa ʻa e fakafepaki ha meʻa ʻoku mafatukituki, pe ko ʻete ʻūkuma ha ngaahi mamahi. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva pe tukuhāutia, manatu, manatu he maama ʻe taha. Ko ena, ko ena ʻa hotau ʻapi maʻu. ʻE, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi ʻa hotau ʻapi maʻu. He ko ʻene anga fakatokangaʻi kitautolu, ke ʻoua te nau hohaʻa ki he ngaahi meʻa ʻe iku ki ai ʻenau mafasia. Neongo pe ko e hā ha meʻa, ʻoua te mou loto moʻua. He ko e tufakanga ko ē ʻo e Kalisitiane, ke ʻoua te nau moʻui loto moʻua. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga loto moʻua ʻoku tupu mai mei he fie faivelenga. Pea ko hotau ngafa totonu ia ke fai ki he ʻOtua. Ko Fili ki Vaiola ʻAisea, naʻa ne tupu hake pē he lausiʻi. He kāinga ʻo Veainu. Naʻa ne hiki mai ki he kolo Kakala, kei talavou siʻi pē ʻa Fili. ʻOsi tali pē ia ʻa Sīsū Kalaisi ko hono ʻEiki pea mo hono Fakamoʻui. Matamata naʻe ʻikai ha vaʻa hala talavou ia ʻo fai. Haʻu pē ia mei he hakeʻanga e lotu kuo ʻosi teuʻi pē ia ke fai fatongia. Naʻa nau kamata ʻa e kiʻi kulupu fakatisaipale. Talamai ʻe he niʻihi e siasi ko e tangata angalelei ʻafio. ʻE ʻikai ke fakakina ia. He naʻe ʻofeina ia ʻe he siasi pea mo e kolo. He naʻe poto pē he paea mai ki he kolo ko eni. Ko e tangata leʻo siʻi ʻa Fili. Ka naʻe ongo ki taukakapa ʻa ʻene fakafeangai māʻoniʻoni ki hono ʻOtua. Naʻa ne hangē ko Sēkope, hono fekau ia ke ʻalu ki Mesopotemia, ki he fāmili ʻo ʻene faʻē, ke kumi hano uaifi. Talamai naʻe ongosia he fononga. ʻO ne afe ʻo ʻolunga he maka. Pea ne ui e potu ko ia ko Pēteli, ko e fale ʻo e ʻOtua. Naʻe pehē pē ʻene ui ʻa e kolo Kakala, ko e maka tukituki ʻo ʻene fononga fakapilamiti mei taimi ke aʻu ki Tāne. Ko e ʻaho ni, ʻoku poleʻi kitautolu ʻe he ʻaposetolo ke tau lotu maʻu pē. Ko ia ʻene folofola manako. Ko e ʻuhinga ia naʻe ui ai ko Fili ki Vaiola, naʻa ne fili ʻa Sīsū Kalaisi ko hono vaiola. Vaiola ʻo e moʻui. Moʻoni pē ʻa e punake. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai. Nofoʻanga ʻo e ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo te ta inu he vaiola. Tafu mei he taloni ʻo langi. Meʻa ena ʻe fili ko ē he matāpule. Fili pē ʻa e vaiola. Fili pē ʻa Sīsū Kalaisi ke hoa fononga mo ia ʻi he moʻui. ʻIo, ko ia e vaiola naʻe fili ki ai. Ke unga ki ai, ʻo fai ai ʻa ʻene tauhi lotu, mo ʻene fakafeangai māʻoniʻoni ki hono ʻOtua. ʻIo, ko e tangata naʻe alaisia pea mo kolonga ʻa ʻene tauhi lotu naʻe fai. Naʻa ne feinga ke fakahā ia ki he ʻOtua, ʻoku ne tuʻu mo e lau ke tofa totonu ʻa e folofola ʻo e ʻOtua. Naʻa ne taki he Potungāue Talavou he ngaahi taʻu. Naʻa nau ikuna e ngaahi feʻauhi, hiva, faiva, fakatātā ʻo e ngaahi saame. Ko e tangata naʻe talēniti ia ʻa Fili. Naʻa ne hoko ko e taki ʻevangeliō. Naʻa ne taki he ngaahi kalasi ʻaho. Naʻa ne faitōnunga mo moʻui lotu. Neongo ʻene masiva, ka naʻa ne loto ʻaki ʻa e fatongia. Ko ha taha ʻoku faʻa moʻui fakafetaʻi, ko ha taha ia kuo houngaʻia he fuʻu ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻana. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Tokotaha naʻe moʻui fakafetaʻi ʻi he masiva, ʻi he koloaʻia, taimi kotoa pē ʻo e moʻui. Lolotonga ko ē ʻene fekuki mo e ngaahi faingataʻa fakasino, naʻe ʻikai mahuʻi ʻa e fakafetaʻi ia pea meiate ia. He naʻa ne ongoʻi ko ia e vaikauaki mo e fakanonga ki he faingataʻa ʻo e moʻui. ʻIo, naʻa ne maʻu ai ʻa e nonga ko ē ʻoku tatae ʻi he ʻatamai kotoa pē. Talamai ʻe he 90 ʻo e ngaahi Saame, ko e lotu fakataulaʻeiki ʻa Mōsese ko e tangata ʻa e ʻOtua, veesi 3, kuo ne fakafoki ki he fua e tangata meʻa vaivai. Pea ne pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. ʻOku ʻikai ko e foki ʻo e ʻaho ni ia ke siva ʻetau ʻamanaki ko e foki ki he efu. Ka ko e foki ʻa e kakai ʻoku fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku nau ʻolunga fakataha mo e kau māʻoniʻoni he fatafata ko ē ʻo e ʻOtua. Siasi, ʻoku hā pē ʻene lotu, ʻene fili ʻa ʻene folofola. Tuku ke hā ki he ʻOtua hoʻomou ngaahi kole ʻi he lotu, pea mo e hūfia, pea fai mo e fakafetaʻi. Talaange ʻe Sīsū ki he fefine Samēlia, vave ni pē taimi ʻikai te fai lotu ʻi Selusalema mo e moʻunga. Ko e lotu ia kuo pau ke fai laumālie, pea fai moʻoni. ʻEtau fakafeangai, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Talamai ʻe Siope ko e pekia ʻoku ʻikai ko e fakamasiva, ka ko e fakakoloa. He kuo afeitaulalo ʻe Sihova e loto fale ʻo e masiva, ke fai ai ʻa ʻene polopolo tau. ʻIo, he kuo polouto ʻa e tau fakalaumālie. Tau faʻa pehē foki ko e tau pehē ha taha ki he motuʻa ʻaupito pea tau pehē ko e kakai pē eni kuo polouto ʻenau fai fatongia. ʻOtua ʻoku ʻikai ke sio ʻi tuʻa. ʻOtua ʻoku sio ki loto. Pea ko e taimi pē eni ʻa e fononga ʻo e moʻui, kei mālohi pē. He ko ʻetau ngāue mo ʻetau lotu ko e fakafeangai, fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa. ʻIo, kuo ne aʻu mai ki he matāfanga ʻo e 53 taʻu. Ko e lea pē ia ʻo e ʻaho ni naʻe ongo mai ko e fakafetaʻi pē kia Sihova. Siasi, kuo toka ʻa Filikivaiola ʻAisea he fakalakepā he ʻaho ni. Pea mo hono kakala tauleva, naʻe laukau ai ko e tangata malanga hoko ko e falelotu toetuʻu ʻi he nonga ko ē ʻa e ʻOtua. Hangē pē ko ʻene folofola. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē. ʻOlunga ki ai ʻa Filikivaiola ʻAisea he nonga ko ia. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ʻio, neongo e veteki ʻo ʻetau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi he langi ʻoku ʻi ai hamau fale naʻe langa ʻe he ʻOtua. Ko e nofoʻanga ko ia naʻe ʻikai ngaohi nima ia. Ko e meʻa taʻengata. Ko e ʻaho ni, motu e faleʻano pea mo e taoniu ʻa e tēniti ko eni. Ka ne hū atu ki he fale tohinga, mei he fale tulungia ki he fale malu ʻo e ʻOtua. Ko e fale ia ʻoku fai ki ai ʻa ʻetau lele he fakapuepue. Tau fai pē ʻa e lotu, tau fai pē meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi, ʻe ʻi ai pē momeniti pehē ni ʻo hangē ko eni ʻoku tau vakai ki ai. ʻAho te tau toka ai, ʻo ʻuhinga ke tau sio ki he ngāue naʻa tau fai. Lahi pē foki e niʻihi ʻoku leaʻaki he siasi, liʻaki lotu, ko e tahi ia. ʻOku ʻikai ko ʻetau nofo ʻatautolu ʻi māmani ke tau lata. ʻOku ʻi ai e kolo ia ʻoku fai ki ai ʻetau sika ʻulutoa. Pea ko e kolo ia naʻe fai ki ai ʻetau fononga mei he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni kuo afe mai ʻa Aveainu mo e kāinga mei Matahau ke tau fakahekeheka e folau ʻa ʻene fānau tama. He kuo ʻekea pea mei he ngalu kilo, ko fē ʻa ʻeku tupe? Ko fē ʻa ʻeku tupe ko ē naʻe huni? Moʻoni pē ʻa e tau ʻalo ʻa e lofia. Ka ʻikai te u toe foki mai. Kelekele ʻaki au e kolo kakala. Filikivaiola ʻAisea, toka he nonga ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku mole meʻa ke tau hiva tuku ʻi hono 388 ʻo e folofola himi. 388. Ke talava he fonua, ʻo muʻa ʻi he kaungāʻapi. Nofoʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo e kaungāʻapi ʻo e ʻOtua. Ia te ta ʻeveʻeva ʻi he potu monūʻia ʻi he kauvai. Ia te ta inu he vai ola. Tafe mei he taloni ʻo langi. Veesi 15. Hokosia vai ola, pea u toki ʻilo ai. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai ha masiva ʻe fai. Veesi fakaʻosi, ko e mala kuo ngata, tupu pē ʻa e monūʻia. Holo ai e loʻimata, ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola. Tafe mei he taloni ʻo langi. Fakaʻosi, te u fakakakato ki he faʻitoka. Ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo kitautolu ʻo ʻanai ke fai pē ʻo taʻengata. Mālō. Mai ē. Mai ē, mai ē. Fakataha ʻi lalo ia. Ko ia. Tokoni pē kātoa pē ʻolunga, ʻalu hifo pē ai. Mālie hifo. Mālie, mālie. Velele ʻamui. ʻAlu hifo. Fakataha ʻamui ki, fakamolemole ki. Ka. He kau fefine. Ka ne ko mi. Ko hake kātaki ai mi. Ko na io, ha? ʻE fetau kātoa. Fakatātā ʻetau faka ke pelu ko e lelei ko. Fakatātā ke pā. ʻIo, ʻalu heni makola lelei ka pelu lelei. Pete, pete, pete. Ko ia, ʻai pē ia, ʻatā pē ia. ʻAtā pē ia, ʻatā pē ia, ʻatā pē ia. Ko ia. Kātaki mo meʻa ke tau hiva. 540 e himi, tau hiva pē veesi pē taha, 540. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi, hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, ke te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu hohou totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau, ʻoua ʻe ʻEiki Māfimafi. Maʻu ai fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. ʻOua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona. ʻA e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. Ke langa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ko e alāanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo veteange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, ke ʻoua ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu tangata, mo te meʻa tāpuaki fakamāloto. Okay, take off now. Tapu ki he toutai ʻOtua ʻUniafi ʻo hotau lotolotonga. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki. Tama ko Pilinisi Tuki. Ko e tākotoʻanga ʻa Haʻa Taʻikilangi, ʻa Posiamoka. Tapuakivelenoa. Haʻatauifonua. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule. Paʻanga ngāue fakahāhake. Tapu ki he faifekau tokoni. Tapu ki he haʻa faifekau ʻoku tau kau fakataha, fakataha fakakoloa ko eni. Tapu ki he fahu. Tapu ki he kāingalotu. Tama Pililisi. Failotu toetuʻu. Tapu ki he ongo fāmili. Fili, ʻi Vaiola, ʻAisea. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Tau lōnuku he kelekele ʻeiki. ʻIa mo sia mo ka. Puke faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili, ʻa e fakamālō he loto houngaʻia moʻoni. Koeʻuhi ko homou taimi, meʻa mai ke ta kau fakataha ke fakakakato siʻo fatongia ki he tamai ʻo e foha ʻoku tau kau fakataha ai he hoʻatā ko eni. ʻIkai maʻu ha lea ia ke fakafofonga atu e fakamālō. Tuku pē ki he ʻOtua ia kuo ne ikuna e mate, ke ne fakakakato atu hoku vaivai pea mo ʻeku tōnounou. Fakamolemole ʻa e tō fatongia ʻi he ʻaho ko eni. Fakamolemole pē, kāinga ʻofa. Ka lava pē muʻa ʻa e ouau e hoʻatā ko eni. ʻE Pili, 20 hono hala. ʻOku ʻi ai pē hala ta fakaʻamu ki ai, ke ta fou ki ai. Ke fakakakato ʻa e kiʻi fakahoungaʻia masiva pē ʻa e fāmili. Koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tokoni kuo mou fai ʻo fakakakato ʻa siʻoku fatongia he ʻaho ko eni. Fakamolemole ka lava pē muʻa eni ke ta fou fakahihifo ki he ngataʻanga ʻo sia mo ka. ʻI ai pē kiʻi fānau ai. ʻA e kiʻi ʻofa maʻa kimoutolu, kāinga ʻofa ʻoku tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ko eni. Pea ka lava ia, fai pē fakataaki, Pelenoa, ka fakaʻosi ai pē hoku fatongia he efiafi ni. Pea mo e malanga ʻoku tatau atu.